Элистэ хотодо уласхоорондын гурбадахи хуралдаан түгэсэбэ. Гурбан үдэрэй туршада санаартан, түүхэшэд болон буддын шажан шудалдаг бусад мэргэжэлтэд энэ һургаалда хабаатай гол асуудалнуудые зүбшэн хэлсэбэ. Жэшээнь, гол сэдэбүүдэй нэгэн гэхэдэ, буддын шажан шудалха, дэлгэрүүлхэ хэрэгтэ зохёомол оюун ухаан бэелүүлгэ болоно. Мир цифровых технологий, он развивается как нейросеть на данном этапе, а нейросети, то есть практически любой, ну, такая, существует демократичность. Здесь кто-то выше, кто-то ниже, очень сложно определять. Хөөрэлдөөндэ элдэб һанамжанууд оруулагдаа. Дүхэриг шэрээдэ суглуураһан зон компьютернүүдтэ дүүрэн этигэхэ хэрэггүй гэжэ тэмдэглэнэ. Искусственный разум никогда не сможет создать веру. Он всего лишь будет помощником для продвижения каких-то идей, для продвижения, популяризации, так скажем, да, традиций, обрядов, обычаев, но не веры. Вера — это всё-таки сакральное, когда человек верит. Үшөө нэгэн хубинь хадаа эмнэлгэ болоно. Буддын шажантанай заншалта Сангха эндэ дурадхал оруулба. Манай Сангхын зүгөө бидэн юу бодхоожо байнабди? Буддийский реабилитационный центр гээд. Тэрэ для, юунэй бэлэй, дайнда ошоод ерэһэн хүбүүдэй тэрэ гэр бүлыень хуу эмнэжэ, бодхоожо, хуу һэргээхын, заһахын тулада гэжэ, юу, тэрэнээ баһа яажа байнабди. Тэрэнэй түлөө би мүнөөдэр докладтайб. Форумда хабаадагшадай болон айлшадай тэмдэглэһээр, хэмжээ ябуулга урагшатай үнгэрөө. Манай хальмаг ба буряад уласнууд ехэ ойро, ехэ даа, энэмнай харахада хоёр буддийский регионууд болонобди. Тиигээд мүнөө хэлэнүүдээ өөдэнь үргэлжэлүүлжэ, саашань ямар хуулинууд абтахабди гэжэ дундаа хөөрэлдэжэ байнабди. Тэндэһээ гадна бүхы энэ комитедүүдээрээ хүдэлхэ ёһотойбди. Тиигээд хоёр делегаци бэе бэедээ ошожо ябахабди. Тиимэ соглашени бии. Энэ хуралдаанай гол үйлэ хэрэг хадаа Шигэмуни бурханда хүгжэмэй ёһололой үргэл хэгдээ. Хальмагай болон Буряадай түрүү зүжэгшэд, домбро дээрэ наадагшад нангин хүгжэмэй найруулгануудые гүйсэдхэбэ. Буддын шажанай уласхоорондын гурбадахи хуралдаан түүхэдэ оробо гээшэ. Хэдэн хэлсээнүүд, тогтоолнууд баталагдаа, хөөрэлдөөнүүд болоо. Теэд хойто жэлдэ тэдэниие яажа бэелүүлхэб гэжэ Тывада элирүүлэгдэхэ. Дэлхэйн буддын шажантанай дүрбэдэхи хуралдаан Кызыл хотодо эмхидхэгдэхэ болобо. Туяна Шултунова, Баатар Ламбаев, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ, Хальмаг Уласһаа.